Surya, nnig n 51 n lmegtin di tyita n ṭṭeyyarat. Wtent ṭṭeyyarat ssbettiyin lbarud ssuq di tlemmast n temdint n Ḥalab, u nɣant nnig n 51 medden u jerḥent aṭas. Di ḥay Masakin Hananu, tamdint n Ḥalab daɣen, mmuten setta medden, gar-asen igerdan, u jerḥen ddeqs di tyita n ṭṭeyyarat. Ass lexmis iɛeddan, wtent ṭṭeyyarat sbiṭar di Ḥalab, u nɣant setta medden u jerḥen aṭas. Tenna-d tagrawt izerfan n umdan tasurit, amennuɣ yekkren 3 iseggasen aya yegla-d s lexsara tameqqrant, yeǧǧa-d nnig n 122 000 lmegtin, gar-asen 17 000 igerdan, 1 100 000 imejraḥ, gar-asen 375 000 d igerdan, 4 imelyunen n lɣaci qqimen bla ixxamen. Lyaman, amennuɣ la yettkemmil. Yekker umennuɣ ameqqran gar terbaɛt iḥutiyen taciɛit akked lɛesker n lḥukuma n Lyaman, ttnaɣen ɣef kra imeḍqan di Ṣenɛa, lɛaṣima tayamanit. Amennuɣ gar iḥutiyen akked lḥukuma n Lyaman yeǧǧa luluf imezdaɣ ad rewlen seg ixxamen-nsen di lɛaṣima Ṣenɛa. Ass larebɛa iɛeddan, yeǧǧa-d umennuɣ gar terbaɛt iḥutiyen akked lɛesker n lḥukuma n Lyaman nnig n 47 lmegtin, amur ameqqran seg-sen d lɣaci. Tafriqt, aṭṭan n Ebola yenɣa nnig n 2600 medden. Tamagrawt n tezmert tegreɣlant neɣ Muneḍḍamat Ṣṣiḥa Lɛalamiya teṭṭalab medden bac ad rren lwelha-nsen s aṭṭan n Ebola. Aṭṭan-agi yewwet aṭas n tmura n Tefriqt, ladɣa timura n Ɣinya, Libirya akked Sierra Leone. Aṭṭan-agi yezmer ad ineɣ ma yella ur ilyu wara d umatu, u yelḥu seg umdan ar wayeḍ s umassi. Wa yenṭeḍ daɣen si lḥiwan ar umdan, ladɣa ilfan akked icadiyen. Tettban-d lǧerra n waṭṭan ɣef bab-is ass wis sin neɣ wis tlata, s usewwi n tgerjumt, tawla tameqqrant, d urhas, aṭṭan n tasa, tigẓal, turin akked aqraḥ uqerruy. Uṭṭun medden i yesɛan avirus n Ebola yewweḍ ar 5335 di Ɣinya, Libirya akked Sierra Leone, u yenɣa nnig n 2600 medden. Di tmurt n Sierra Leone, ṭṭalab lḥukuma medden ad qqimen deg ixxamen-nsen, imi teẓra belli aṭṭan yelḥa aṭas gar lɣaci. Wad Suf, ccwal mazal ur ifuk ara di tlisa n Tunes. Ccwal mazal ur ifuk ara di tlisa gar Lezzayer akked Tunes, ilmend n tmerna n ladwan tabzart neɣ leɣrama unekcum ar Tunes. Di lwilaya n Wad Suf, imezdaɣ n lwilayat n Usamar, Imzenza akked imezdaɣ n tlisa belɛen tawwurt n tlisa Ṭṭaleb Lɛerbi tama n Wad Suf. Ass letnayen iɛeddan di lwilaya n Ṭṭaref, iṭaksiyen si Ɛennaba, Suq Hras, Galma i yettawin medden ar Tunes akked imezdaɣ belɛen abrid i yettcuddun gar Um Ṭbul akked tlisa n Tunes akken ad d-beggnen reffu-nsen ɣef tmerna-agi. Inehharen ikamyuten i yettawin sselɛa ar Tunes ugin ad kecmen ɣer-s ussan iɛeddan. Ar tura ccwal ur iḥbis ara di tawwurt n tlisa Ṭṭaleb Lɛerbi tama n Wad Suf, iɣallen laman wwḍen ar umḍiq, uggumen ad tt-sellin. Leɣwaṭ, mmuten tesɛa medden n snat n twaculin deg ubaxix. Mmuten tesɛa medden n snat n twaculin deg ubaxix deg ubrid anamur uṭṭun amezwaru gar lwilaya n Leɣwaṭ akked Ɣerdaya di tama n Nili i ibeɛden s 65 kilumitr ɣef usamar n temdint n Leɣwaṭ. Mi myewwatent snat n tkeryas, iɣallen n laman bdan lbeḥt bac ad ḥṣun ssebba deffir waya. Kra n wussan iɛeddan yemmut yiwen, u jerḥen xemsa medden deg ubrid anamur 23 i yettcuddun gar Leɣwaṭ akked Aflu, mi myewwatent snat n tkeryas.